Raad van Advies tambe a duna un konseho pa lokual ku ta trata e BBO na frontera. Komersiantenan ta sinti ku nan no a tene nada di esaki. Ta pensa di trese dilanti over di. E rei e lei awor ki nan nos a haya e konseho di Raad van Advies, awor ki nan a kontestá e pregunta, e preokupashonnan, i esaki e oriná nan e konsepto di lei huntu ku e kontesta di Raad van Advies ta bai e ora nan direkshon Parlamento. Una bes ku esaki ta na Parlamento ta públiko pa tur hende, e ora nan tambe por wak kiko ta e preokupashonnan di Raad i kiko ta e konsehonan ku a wòrdu duná di esaki. Dus den otro palabra, Cuba mester warda te ora ke wòrdu presentá na Parlamento? Te siman ki e ta bai. Wak, e no ta bai pa si ta Cuba òf si ta Atia òf si ta ko. Nos ta traha den un sistema kaminda ku nos tin nos órganonan ku bo tin ku duna debido rèspèt. Por ehèmpel, mi no por bai saka un konsepto di lei promé ku Raad van Advies a hay'é pa wak pa duna su konseho. Mi no por bai publiká un konsepto di lei Promé ku Parlamento di Aruba, ku ta esun ku ta bai trah'é, trata ele, hay'ele. Kier menta nos tin ku tene na kuenta si ku p'esei ta tin stakeholder sessions kaminda ku tin e parti tékniko ku ta laga wak un parti dus di e lei, e parti tékniko e ora nan pa por haya risibí informashon di nan kaminda ku nos por tweak, manera nan ta bisa, hasi par di kambionan promé ku nos trese esaki na Raad van Advies, dus nos a hasi esei, pero bo tin ku duna Raad e tempu pa e pasa den dje, formulá su konseho, gobièrnu ta hay'é, gobièrnu ta hasi kambionan ariba dje i e ta present'é na Parlamento. Kòrda bon, ora ke yega Parlamento, ainda tin kambionan ku gobièrnu por introdusí, pero hopi importante Parlamento tambe tin e derecho pa por trece e cambionan ey. Parlamento ta representacion di pueblo, den e representacion di pueblo claramente nan por trece preocupacionnan dilanti tambe di por ehempel un cua of un atia of un co. Y di otro banda gobierno tambe a ricibi tur e cartanan di tur e gremionan y eseynan tambe ta cosnan cu den e transcurso di e cambionan cu ta wordo haci e ora nan ta wak kico por hiba. Na fin di dia mi ke bisa esaki si, shownan kòrda bon. Tur instansia ta sali pa nan, manera nan ta bisa, nan derecho, nan interes. Pero komo gobièrnu, speshalmente komo minister di finansa, ami tin ku wak interes di ful un pais. I den interes di pais ta diferente interesnan tin di cual mester por tene e balansa i di cual e prioridad di e balansa ta na e interes di e bienestar di e pueblo en general. Pues ta dos diferente interesnan cu e ora eynan nos tin cu tene cuenta cu nele.